Uwaga, okazja! Tylko teraz Fiat Tipo w wersji specjalnej Red, w skład której dostajemy zestaw powitalny, czerwona obudowa kluczyka oraz dedykowany dozownik na żel antybakteryjny. Cześć, Bartek Urban, zapraszam do testu Fiata Tipo. Niestety nie będzie to wersja Red, a wersja Cross, czyli bardziej modna, bo uterenowiona. A uterenowienie polega na podniesieniu zawieszenia o 3 cm i 3,7 mm, a także na dodaniu plastikowych, czarno-srebrnych nakładek, takich ochraniaczy w koło auta. Ten plastik ma chronić lakier przed zarysowaniem, a podniesienie auta o 3 cm oraz 3,7 mm ma spowodować, że będziemy mogli zjechać z utwardzonej drogi. I teraz być może ktoś z Was się uśmiechnął, ale te 3 cm i 3,7 mm spowodowały, że prześwit Tipo to już 17 cm, czyli całkiem solidny wynik. Tyle samo ma na przykład Jeep Renegade czy Seat Arona, czyli małe crossovery. Szkoda tylko, że Fiat Tipo nie oferuje napędu 4x4, tak jak to jest możliwe właśnie w niektórych crossoverach. Pewnie brak napędu 4x4 spowodowany jest kosztami oraz samą konstrukcją płyty podłogowej, bo ta nie jest przystosowana pod 4x4, a samo Tipo od zawsze miało być takim w miarę tanim kompaktem. Niestety takie już nie jest, ale cennik będzie pod koniec. Teraz jeszcze chwilę skupmy się na wyglądzie, bo Tipo w kombi i w wersji Cross naprawdę wygląda dobrze. Zwłaszcza w takim pomarańczowym lakierze o nazwie Paprika. Zresztą Tipo ma kilka ciekawych kolorów. Poza tym testowanym, ciekawy jest jeszcze czerwony Passione czy zielony Foresta. I co ciekawe, to właśnie ten czerwony Passione jest kolorem darmowym. Reszta wymaga dopłaty od 1500 do 2700 zł. Naprawdę, uważam, że Tipo to ładne auto. I co ciekawe, odmiana Cross występuje zarówno w kombi, jak i hatchbacku. I jeszcze taka ciekawostka, tak jak na początku o niej mówiłem, czyli wersja limitowana Red Fiata Tipo, która, uwaga, może być w innym kolorze niż czerwony oraz, uwaga numer 2, do auta dostajemy czerwoną obudowę kluczyka oraz, słuchajcie uważnie, dedykowany dozownik na żel antybakteryjny. Nie powiem, kusząca propozycja. Ciekawe tylko, czy dedykowany dozownik zadziałałby, jakbym użył go w BMW albo Audi czy innej marce. Nie wiem też, czy zauważyliście, ale mój egzemplarz nie ma czujników parkowania i nie byłoby w tym nic dziwnego, wszak tak jak powiedziałem, jest to z założenia tanie auto, więc czujniki pewnie powinny być w opcji. Ale tak nie ma. Niestety, ale czujników parkowania nie ma nawet w cenniku ani konfiguratorze. Jest kamera cofania, którą ja miałem w moim egzemplarzu i która ma fatalną jakość, ale nie ma czujników parkowania. Dzwoniłem do salonu Fiata i dowiedziałem się, że czujniki zniknęły ze względu na problemy z półprzewodnikami. Salon też od razu zaoferował, że jakbym chciał kupić auto, to salon oferuje montaż czujników parkowania w cenie około 800 zł za czarne oraz około 1000 zł za czujniki polakierowane pod kolor. Teraz więc pora na bagażnik. Testowany egzemplarz to odmiana Cross Kombi i w związku z tym bagażnik jest dokładnie taki sam jak w zwykłej wersji Kombi i jego pojemność to solidne 550 litrów. Bagażnik ma drugie dno, a pod nim jest jeszcze miejsce na koło zapasowe lub na butlę z gazem. Po bokach mamy dodatkowe, małe schowki, są też haczyki na zakupy oraz zaślepka, która sugeruje opcję, jaką jest gniazdo pod zapalniczkę, ale takiej w cenniku nie widzę. Jest za to możliwość położenia tylnej kanapy. Wskakujemy na tył, gdzie miejsca jest wystarczająco. Ja mam 186 cm wzrostu i zarówno na nogi, jak i na głowę mam trochę wolnej przestrzeni. Jest też podłokietnik, bez miejsc na napoje, jedno złącze USB oraz gazetowniki. Niestety, ale podłokietnik i USB to opcje, które są częścią pakietu za 3000 zł. Z tyłu zabrakło niestety nawiewów oraz lepszych materiałów. Z przodu natomiast mamy w miarę wygodny fotel, jak na tą klasę, który jest w pełni regulowany manualnie, zresztą podobnie jak kierownica. Fotel ma dość dużą regulację, więc zarówno niscy, jak i wysocy nie powinni mieć problemów ze znalezieniem wygodnej pozycji. Wersja Cross ma też podłokietnik z przodu w podstawie. Pora więc na deskę rozdzielczą. Ta jest w miarę prosta, ale niestety po liftingu dostała za dużo nowoczesnych bajerów. To znaczy te bajery może i by były fajne, jakby działały i wyglądały lepiej, a takie nie są. Przykładowo, zegary cyfrowe są takie pół na pół, gdzie środek jest cyfrowy, a reszta jest analogowa. Działa to dość wolno i nawet prędkościomierz ma opóźnienie. Tak nie powinno być.
Dodatkowo, ze względu na oszczędności, zarówno benzyna, jak i diesel ma dokładnie tak samo wyskalowany obrotomierz. Ale jak się zdecydujecie na zwykłe typo, takie w podstawie, nie w wersji Cross, to wtedy ekran na środku zegarów będzie dużo mniejszy i moim zdaniem wygląda on lepiej. Również ekran główny może mieć dwa rozmiary. Mniejszy, jak testowany, ma przekątną 7 cali oraz jest większy, który ma 10,25 cala. Ten większy testowałem już w zwykłej odmianie Tipo i system na nim działał dość przeciętnie oraz tam było pokrętło do głośności zamontowane między fotelami. Tutaj może ekran wygląda nieco gorzej, ale ma pokrętło w zwykłym miejscu i sam system działa nieco szybciej. Tak jak mówiłem już, kamera ma straszną jakość. Miałem też problem z Android Auto, które po kilku dniach przestało działać i już nie mogłem sparować telefonu. Dziwne, a raczej słabe są materiały, gdzie zwłaszcza te górne obicie drzwi jest super twarde. Dobrze jest w miarę mało piano black. Dobrze też, że są zwykłe pokrętła od klimy, to się ceni. A, i jest też funkcja City, czyli super mocne wspomaganie, gdzie kierownicą można wręcz kręcić jednym palcem. Dla kogoś, kto ma mniej siły, wydaje się to fajna opcja. Dobra, to jeszcze rzućmy okiem na schowki, a potem sprawdzimy silnik. A silnik, a raczej silniki, do wyboru są 3. Jedna turbobenzyna, jeden turbodiesel i jedna hybryda. Turbobenzyna to litrowe turbo, 3 cylindry o mocy 100 koni. Turbodiesel to 1.6, 4 cylindry o mocy 130 koni, a hybryda to 1.5 turbo, 4 cylindry połączona z małym silnikiem elektrycznym i łącznie mamy moc 130 koni. I hybryda, jako jedyna, występuje z automatyczną i to dwusprzęgłową 7-biegową przekładnią, a pozostałe silniki mają manual. Benzyna ma 5-biegowy, a diesel 6. I ja właśnie pod maskę trafiłem ponownie diesla, który uważam, że jest naprawdę bardzo dobrym wyborem do tego auta z jednego powodu. Jest super oszczędny. Poważnie tak, super. W mieście przy odpowiedniej praktyce jesteśmy zejść nawet poniżej 6 litrów, a przy normalnej jeździe będziemy mieli wyniki na poziomie 7-8 litrów. W trasie jest jeszcze lepiej i przy 100 mamy 4 litry, przy 120 nieco ponad 5 litrów, a przy 140 6,5 litra. I są to pomiary, jak jeździłem w 4 osoby. To mi się podoba. Cross więc pali do pół litra więcej niż zwykła odmiana kombi z tym samym silnikiem. Bak paliwa ma 50 litrów, więc w trasie, jadąc do 120 km na godzinę, powinno się zrobić niemal 1000 km na jednym baku. Brawo! Niestety, ten silnik ma pewne wady, jak na przykład kultura pracy i słabe wyciszenie kabiny. W aucie powyżej 120, 130 km na godzinę zaczyna się robić głośno, a sam silnik na zimnym pracuje też mało kulturalnie. Jak się rozgrzeje, jest trochę lepiej, ale wciąż słychać charakterystyczny klekot w kabinie. Auto ma też turbodziurę, czyli opóźnioną reakcję aż w stanie turbo i to też trzeba mieć na uwadze. Lepiej zredukować niżej. Ale jak już auto zacznie przyspieszać, to nie mamy co narzekać na osiągi. Sama skrzynia jest też dość przeciętna, ale do zwykłej jazdy w zupełności wystarczy. Jak robiłem pomiary przyspieszenia i bardzo energicznie starałem się zmieniać biegi, to potrafiła zazgrzytać na przejściu z drugiego na trzeci bieg. No właśnie, nie mówiłem jeszcze nic o osiągach, a te są zwyczajne.
Katalogowo do setki powinno być 10,9 sekundy, czyli aż o 0,8 sekundy wolniej niż kombi. W sumie nie wiem dlaczego aż taka różnica, bo auto poza wyższym zawieszeniem ma tą samą moc i jest cięższe tylko o 20 kg. No nic, pora na pomiar. - 10,1 sekundy, czyli dokładnie taki sam czas jak zwykła odmiana kombi. Czyli tak jak mówiłem, nie powinno być różnicy. Różnica jest podczas jazdy, ale też dość mała. Auto przez to, że ma wyższe zawieszenie, jest też ono bardziej miękkie, przez co auto jeszcze bardziej jest komfortowe. Dość płynnie przejeżdża większość wertepów, a jedynie na krótkich, poprzecznych nierównościach potrafi nieco mocniej nami zatrząść. Ale tak, to sama jazda jest przyjemna i spokojna, wszak do tego to auto najlepiej się nadaje. Ponownie jednak muszę ponarzekać na systemy bezpieczeństwa. Tu znowu wykrywanie znaków oraz asystent pasa działał po prostu źle. Znaki ciągle były wykrywane chyba z kosmosu, a asystenta pasa ruchu musiałem wyłączyć, bo działał zbyt agresywnie. To jest zdecydowanie do poprawy. To w takim razie pora na cennik. Wersja Cross to nie tylko pakiet wyższego zawieszenia, ale też poziom wyposażenia i to bardzo bogaty poziom. Wyższy jest tylko wspomniany wcześniej poziom Red, z którym dostajemy dedykowany dozownik na żel antybakteryjny, czego w odmianie Cross nie ma. I tak Cross w odmianie kombi startuje od 105 000 zł za odmianę 3-cylindrową 1.0, od 117 000 zł za testowanego diesla oraz od 128 500 zł za hybrydę. W ogóle najtańszy Tipo w kombi kosztuje aż 94 000 zł, a hatchback startuje od 88 000 zł. Tak, 90 000 zł za Golasa Tipo z silnikiem 1.0. Gdzie te czasy jak Tipo kosztowało 40-50 000 zł? I co więcej, obecny cennik to są auta ze stoku. Nie da się ich skonfigurować, więc być może nowy cennik będzie jeszcze wyższy. A to oznacza, że Tipo wcale nie jest już budżetowym kompaktem, bo na przykład pierwszy lepszy Ceed w kombi kosztuje niewiele więcej, a jest jednak lepiej wykonany, wyciszony i lepiej się prowadzi. I dochodzimy do podsumowania, gdzie moim zdaniem Tipo niepotrzebnie podąża za modą. To auto było świetne, jak było 2 razy tańsze. Tak, wiem, że dzisiaj już tak się nie da, ale myślę, że gdyby wywalić te wszystkie zbędne ekrany i systemy, to cena mogłaby zejść nieco niżej i wtedy Tipo znowu by się opłacało. Klienci Tipo nie oczekiwali nigdy cyfrowych zegarów, wielkich ekranów od multimediów i dedykowanych dozowników. To miało być proste i w miarę przystępne cenowe auto, a dzisiaj cena już nie jest zachęcająca. Samo auto jest poprawne, ale na tle konkurencji moim zdaniem traci. Cześć!